uno munsi haheze imyaka 4 tuvuye mu matora. Amatora yatumye nk'abigenga dushobora kuyajamwo. Ico gihe abantu benshi bakaba barashimye programme twashize imbere, ingene twategekanya inyubako z'igihugu. Ivyo vyose tumaze kubona ko babishimye, twaricaye tuja hamwe twese n'abandi, maze dusanga ntidushobora kubibandanya tubisangiza abarundi mu ntumbero y'abigenga, kuko amategeko y'igihugu yaramaze kwerekana yuko abigenga badashobora kuja hamwe ngo bagire intonde. Tuboneraho kugira umugwi mushasha ugiye kuyaga politike. Burya nako abarundi bamenyereye ko umugwi mushasha wa politike nk'umugambwe uza ugwanyira ubutegetsi, ariko cyane cyane ico tugiye kwihatira twebwe nk'umuvukano la fraternité des patriotes neza, tugiye gushira imbere kwigisha kugira ngo tubishuri yo kwigisha ingene ivy'igihugu bitunganye, ingene igihugu gishobora gushitsa ineza ya bose, maze nuno munsi abarongoye nibaba babikunze bakabikoresha kuneza ya twese, batabikoze naho abaruka abazozejo bakazobikora. Mbega uno munsi Uburundi bugeze hehe? Tugira amahirwe ko abarongozi b'iki gihe badasiba kubivuga, baremeza ko igihugu cy'Uburundi kiri mu ngorane, bakavuga ko kibuze amahera y'agaciro, bakavuga ko hari byinshi bitameze neza. Eka sagaseseshwa rumuri, abarundi benshi barafise ibibariza uno munsi. Uhereye mu bintu by'ibanze baravuga ko haburi bitoro, n'ivyo bijanye byose ugasanga ibiciro byaraduze. Uno munsi hari abakozi ba leta kenshi usanga bariko baridoga, bifuza guhembwa neza, bakifuza no kuronka uburusho. Turabona abarimyi hirya no hino babura ifumbire, bakabura ingene bifata, eka bakarira. Hari abadandaza babura aho bakura ibidandazwa, bakabura amahera y'agaciro, aho basuma, eka bikanabagora ingene babikora. Hari abakiri bato benshi cyane babura akazi, bakarira. Mbega ayo marira yose twebwe tuyita ingorane? Ego niyo abuza abantu benshi kubaho neza uko bipfuza. Twarabikongatanyije byose, turicara dusanga burya ingorane nimwe gusa muri iki gihugu. Izo zose ziriza abantu sizo ngorane. Ingorane imwe nyamukuru ni ukutagira uburongozi bw'agaciro bushingiye ku mutima w'ubuntu mu gihugu, no gushobora kugira ubwenge ushobora kurema imbono ya kazoza ituma igihugu gishobora kuba ciza kigasangiza baco amahirwe. None ivyo vyokunda gute? Niho tunibutsa n'abantu yuko bakunda kutubwira ngo mbega umunyapolitike mushasha yobazanye iki, nkuko umengo bipfuza ko yoba ari umuntu yarimye afise iciyare ciwe, canke yoroye utuna turiya yozanyira utumwanya two kurya abantu nkuko abikwira bereke ko hari ico yakoze. Ikanamba uno munsi niho dushingira tugira tuti reka tugire cacigwa twibutsa abantu ingene tugiye gukora, maze batahure igihugu cacu tugihe amahirwe cipfuza. Uburundi tubugereranya n'igiti, igiti kinini nya cane, igiti c'umutumba kigera kure, igiti kidashobora gusenyugwa n'isegenya, igiti kidashobora gusenyugwa n'imbeho canke imvura uko zoza kose, igiti gishingiye imizi yaco kure cane mu isi, hamwe icoza cose coshobora kucihanga ntigikoroke. Ngici igihugu twibaza ejo na hirya y'ejo, ico gihugu kikagira baco, kikabagaburira, kikabahaza. Mbega ico giti kiba gishinze gute? Ico giti nkuko muzi ibiti vyose bigira imizi, iyo mizi nayo twebwe dusanga ari wa mutima w'umurongozi turiko turarondera. Mbega abo barongozi twiyumvira, abo barongozi b'agaciro tuvuga baba bashingiye kuki? Bashingiye cane cane ku bintu bitatu arivyo twita twebwe ngaha ubugabo, ubushingantahe n'ubuntu. Akenshi abantu bashobora kubihatanira aho kubifatanya nk'imizi y'agaciro y'imico y'imigenzo y'Uburundi ngo babitahure. Ubwa mbere ku bugabo dusanga bigaragaza abantu bafise ubwira, bagakunda ibikorwa, bakagira n'igisharara. Ivyo tubonamwo la passion, kwibaza ati mbega ejo haza no hagira gute. Umuzi ugira kabiri ari wo bushingantahe, utwereka ugushobora kuvuga ukuri, ukumvikana n'abantu, maze ugira kabiri bagashiraho ubutungane, hamwe bumva yuko umuntu uwo ari we wese batamutunganyirije bitabanezera. Abo bantu bagira ugutwi bakumva abandi, maze ugutahurana mu gihugu bikiganza bigasasagara. Umuzi ugira gatatu ni uw'ubuntu, nawo nyene ufatira ku bintu bitatu, ari byo gushobora gukunda abantu,
kumva yuko ineza yabo ikuraje ishinga. Ubugira kabiri bagira ikibabagwe bagatahura abantu maze bakabarana nabo bataza barabarishaguza. Ikigira gatatu bagira umutima wo gusangira. Ngiyo imizi tuvuga ifatiye mu buzima bw'abantu mu gihugu cacu, muri kahise kacu, mu mico n'imigenzo yacu. Hamwe bagira bati urya muntu ni mwiza, urya muntu ni gitangaza. Nivyo biza gukosora ejo aho tutabona abanyapolitike baduga badudubiza bavuga ngo uryaje kurondera iki, uryaje kurondera iki, kuko bamuzi umutima wiwe. Iyo mico tuyisanga mu buzima bwacu kuva tukiri abana, aho dusanga tugira tuti abantu beza mbega baroyehe. Nico umunyapolitike mwiza ashobora gushingirako. Nabo bantu beza mwese muzi mushingirako twogira tuti mbega ibishasho no musibije nibiki. Iyo rero dufise ico giti gifise mwene iyo mizi, murumva neza ko ejo kidasenyugwa n'umuyaga. Sigiti habaga akabaye kose, ingorane z'ubwoko, ingorane z'imfungurwa, ingorane z'inzara n'ibindi, abantu bagacanamo. Iyo mizi ituma ico giti kidasenyuka. Ni bwa Burundi rero nico ca giti twariko turavuga. Uburundi buhagaze ku mico n'imigenzo ishingiye kure mu kuzimu, imitima y'abantu igatekana kubera abo bantu. Iyo rero dufashe iyo mizi y'ico giti, dusanga ari kimwe twita ishingiro koko ry'igihugu, ico bita le fondement d'une nation, naho ifatira. Maze igihugu bakagira bati kijya gihugu ni igihugu c'abantu bafise ivyo bazi n'ivyo bemera. Uwo mutima w'abo bantu urema abarongozi b'igitangaza. Niba abarongozi dusanga bashingiye ku bice nka 90%, bamwe bazira ibiturire, bakazira ubube gito bwose, kuma babivuga, ugasanga n'abantu batekanye, batsimbataje umutima wabo neza, bashobora kugira neza bose. Ivyo bigaragarira ku gushobora kubona abantu baja mu mareta yacu, bakaja mu namashinga amateka aho bagira amategeko n'amankego z'amateka, bakaja mu nzego z'ubutungane batunganyiriza bose. Nabo bantu baja mu nzego zose z'abakozi ba leta batunganiriza, ugasanga bari mu bamenyesha makuru nka kuko iwanyu, bakaba mu nzego zose z'igihugu, mu bajeje umutekano, hamwe atamurunda kibabariraho yokiriye. No ku mutumba mutoyi hariya hasi usanga umuntu anezerewe no kugira ati hari abantu barajwe n'ishingani neza yanje bakayimukorera maze bataje kurondera akazi. Naho politiki itandukanira, iyabo bantu batagira ngo baje kubera baje kurondera akazi, baje kwironderera utwabo, maze politiki kajamwe abo bantu bigitangaza. Ivyo rero ni bimwe tuvuga tuti niho hazi ijunja ry'igihugu, ari naco kino bita mu Gifaransa la souveraineté d'une nation. Igihugu ntikiba kikirabwa gusa nk'ica abantu buzuye ahantu, abantu bacubaha kuko cubahiriza ababo, badacinyiza ababo kuko babumviriza bakabatega amatwi. Hamwe n'umurundi abakure mu mahanga yagize ingorane, abarongozi bagira bati mbega abana bacu bagiye hariya anye bariko bahogwa iki, bakabiyumvira bakabakunda, bakumva ko ari abarongozi kubera bagirira neza abantu. Iyo souveraineté rero y'igihugu ari naco twica ijunja, kirema ugushakana bwa bwenge navuga. Uwo mutima w'abo bantu urema ubwenge bw'igitangaza butuma haza imbono y'igihugu ishikana igihugu kure. Abo bantu rero b'abarongozi nk'abo, icambere bafata urugezo rwa mbere rw'ubuzima bw'abantu. Mu gihugu twese turakeneye kubaho uko tungana uno musi 13,000,000, dukeneye kubaho dufise ibiduhaza, dufise ivyo dukeneye. Ubwa mbere babanza gukoresha amakori y'abanyagihugu, bakashingira cane mu bintu by'uburimyi n'ubworozi no gukingira isi. Ivyo bintu ni ntahara, nivyo bizana ico bita itunga mpemburo. Igihugu caba gikenye uko coba kose gitegerezwa kugaburira abana bacu. Waba mukene waba mutunzi, udashoboye kugaburira abana bawe nta kindi citwazo ushobora kuvuga mu isi. Kugaburira abana bawe ni ikintu gito gitegerezwa. N'igihugu cacu kitaraje mu majambere nk'ubu, kera kubami nta mabije yarariho, nta mareta yarariho, mugabo abarundi barafungura bakarya bagahaga, maze amakimbirane akagabanuka. Niryo twita itunga mpemburo, ushobora guhaza abana bawe. Iyo rero igihugu gitwawe n'abarongozi bashobora guhaza bacu, bariyumvira hejo haza habo, bakagira bati reka tubaho ubumenyi. Kurya babwira bati akanyone katagurutse nikamenye bweze, amashuri araheza akaja ahabona, abana bakigishwa mu rugezo rwose rwabo, abiza amashuri mato, ayisumbuye canke ya kaminuza, abiza ubumenyi bwose bushoboka, babwiga kugira ngo babinyishu y'igihugu cabo. Abo nyene bashira ahabona ingene babavura,
bakagira amagara meza ntibabe bankonyeri batazi ico bariko bararondera. Ni hamwe biyumvira abari mu ngorane mu gihugu cabo nk'abana canke abagize mu zabukuru, ugasanga ico bita sécurité sociale carategekanijwe. Ico gihugu mu rugezo rw'abantu usanga gifise ivyo cipfuza, maze abantu bose bigaha akazi benshi muri urwo rugezo, igihugu kigatekana. Mbega mwene abo barongozi iyo bamaze kugira muri urwo rugero bigenda gute? Abo bantu bose baronse ubumenyi butandukanye, ni bamwe baca baza kuzana ibikorwa remezo by'igihugu, bimwe bagira bati n'ama ingeniosité y'ubwoko bwose, maze uwize utuntu na dukenyi akaronka icakora, igihugu naco kikabirongerera inyubakwa bijanye, ico bita ingeniosité nk'ubwenge bw'abantu, bikadugana cane n'ama infrastructure mu gihugu akenewe kugira ngo abantu bose bamenye ico bakeneye n'ico bariko bararondera. Usanga rero iyo mwakujije abaganga b'igitangaza, mwarubatse ibitaro by'igitangaza, amakungu bose bakaza kwivuza iwanyu, bazanye iki? Ya mahera mwifuza akinjira mu gihugu. Usanga babigisha b'igitangaza byatumye kubera mu bafise mwaragize za kaminuza z'ibitangaza, abantu maze bakaza baje kwiga ngaho iwanyu bazanye amahera y'igitangaza kuko bazi ico baje kuharahura. Ibitangaza byose by'aba engineer batandukanye usanga barakoze igihugu gisa neza, ibisagara ugasanga bisa neza byose, abantu bazi iwanyu bazi ico baje kurondera. Ntimuba mu gihunga umengo nimwe muja kurondera vyiza handi, iwanyu birahaba bakabisangaho kubera babarongozi b'igitangaza babiremye. Ivyo bintu bituma yamabarabara, urudandazwa, ibintu byose bikoresha kubera y'amakori y'abantu biza bikazana igihugu ciza gisa neza. Ejo baba kiri bato barondera akazi ntibaba bakirira. Ivyo bintu byose birema akazi k'igitangaza, bikaza kurema umwimbu w'igitangaza kubera bamwe bize ivyo butari n'agataka n'ibindi byose, bikazana amahinguriro y'igitangaza kuko amahera y'igihugu akoreshwa ngo biboneke. Abarundi baba bake, ugasanga n'amashirahamwe arabura bakoresha kuko bose baronse akazi, bose baronse ico bakora, maze n'umunyamahanga haje ugasanga araronka ico akora. Nivyo biza kuzana umwimbu w'igitangaza, vyose bikaza gusahiriza wa mwimbu mpemburo, maze ibishoka bikaba ibindi, mugashobora no kuha abandi mushura mu mahanga ya madolari akuzura. Bimwe vyitwa ingorane ejo, bimwe vyariza abantu hose bikaronka inyishu, ca gitoro mukacigurira, naho co duga igiciro ntikize kubatera ingorane. Bamwe barizwa n'akazi bakakaronka kuko bazi ingene vyagenze. Bamwe bose bibaza ngo bakeneye umushahara, uno munsi barawuronka kuko ikigega cy'igihugu kibomboka kigamera neza. Abantu bose mu ngorane bari bafise ugasanga baronse amahigwe, ubwo nigo bita urugezo ruhanitse muri ca giti. Kimwe cari gifise imizi aba abantu kikaduza umutumba kubera abantu bafise agaciro, kizana ivyangombwa byose mu mashami yabo nk'ivyamwe by'igitangaza, igihugu kikarema kikaremuka, abantu bakagikunda bakagihurumbira. Ngici igihugu twibaza gishobora guha amahigwe abantu. Ico giti kumwe nyene camuza imbuto zishobora gukorokera mu kuzimu zikanaga zikamera. Abashoboye gushika hejuru kubera ineza y'igihugu barakoroka hasi bakarima ya mashirahamwe atandukanye ya société civile, bakaza basahiriza ya leta mu byitagishoboye gukora yo nyene. Abashoboye gukoroka nk'izindi mbuto baza bashinga amashirahamwe y'igitangaza, amashirahamwe y'urudandaza n'ayandi arema yandi mashirahamwe atandukanye, ugasanga société privée mu Burundi yarakuze yarateye imbere, maze igihugu kikabomboka amashirahamwe n'ibitangaza bikaza. Ngivyo ibirema igihugu, kuko igihugu ntigikizwa n'ibishobisho, igihugu gikizwa n'imbono y'igitangaza abantu bicarira bakarema. Barundi kazi kugira ngo ivyo bikunde hakenera imigwi y'igitangaza ishobora kubikora. Mu buzima duciyemwo haravutse imigwi myinshi muri iki gihugu, imigwi yagiye iraboneka kubera ishavu. Bamwe kubera bagira bati uyu murongozi ntatunezereye, reka tureme ingufu zo kumutembagaza, abantu bakari mutugwi kubera ishavu. Mu myaka 60 ishavu rikaduga, mu myaka 70 ishavu rikaduga, mu myaka 80 ishavu rikaduga, hakama havuka imigwi ihuriye kwishavu. Inzara ikaduga, abantu bashonje bakarima imigwi. Mbega ivyo birashobora kurema imigwi y'agaciro ishobora kuramba? Nico gisigura igituma imigwi ivuka ejo igasambuka. Twese dutamariwe tukibaza ngo abarundi bariye ishano nyabaki, nta shano bariye. Imigwi y'agaciro ifatira ku bintu bitatu bihambaye cyane. Ivyo navyo nkuko mubizi ni iciyumviro gitangaje gishobora gushika mu myaka 200 abagishingiye ko badashobora kuryana.
kuko babona ko ico ciyumviro kiruta ubuzima bwabo kizosigara n'abuzukuruza babo bakagisanga. Ico ciyumviro baraba n'ingene gishobora guhuza abantu bose bakagihurirako. Ubugira gatatu baraba ingene gishobora gushikana amahirwe yabo. Ni muri iyo ntumbero uno munsi tugira tuti harakwiye gushinga umugwi mushasha w'abantu bafise iciyumviro ciza. Uno munsi ntituri ngaha kugira ngo tutere ibisokora bariko baraturongora. Ekada kitwaje gushinga uwundi mugwi w'ishavu ngo twiyamiriza abantu. Bamwe bose baduhaye ico bashoboye kandi turabibashimiye. Buryo umuntu mu buzima aguhica afise, kwizera ko aguhica adafise ni indoti idashobora gushika, ni no kumurenganya. Umugwi mushasha turiko turarema dushaka kufatira ku neza y'abuzukuru bacu ko muri ngaha mwese abenshi muracari bato. Mbega abana bazobavuka ko ku ma generation nk'atandatu honyene mu myaka 200 ibiharuro birerekana ko igihugu cacu kizoba kiba nk'abantu barenze miliyoni 25. Bazobaho gute tudashobora kubahembuza imfungugo? Bazobaho gute mudashobora kubaha akazi? Bazobaho gute canke bazoba barahunze bose? Umugwi ugiye kuduhuza n'umugwi wo muri kazoza kadasanzwe. Twese twumva tuti abana bacu bazobaho bafatanya amaboko. Abana baba abarongozi bose bigeze gutukana y'ingwe, abana babo bakaba muri iki gihugu batekanye banezerewe. Ico ciyumviro nico mwese mwifuza. Nivyo hariho abashaka kuno munsi baronka inyishu ya bukwi na bukwi, mugabe iyo nyishu ntiboneka kandi ntirashoboka. Nimureke kurota. Ibitugoye biratugoye kandi nifuje muri umwanya kubahumuriza. Reka gutukana, reka kwandagaza abandi, tubatahure. Iki gihugu kimaze imyaka irenga 30 hafi 40 kitemvestisa na hamwe. Mushaka kiro nk'inyishu zikorotse ziva mu ijuru. Igihe dutahuye ko ico ciyumviro gishobora kuba iremezo ejo, kizotuma abantu bagihurumbira hamwe bose, maze twese uko turi hano turi kumwe twumve yuko abazogihurumbira tudakeneye kubashira ku igitsure. Uguhuza abantu bigeraho usanga vyoroshe, kuko abantu ntukenyera kubacungera ubabwira ngo cangaha. Ni bimwe mubona mu migwi itandukanye aho bakubwira bati bagushire ku iparati, bakaguha impuzu, bakaguha inkofero kugira ngo witandukanye n'abandi, bakagucungera ijoro n'umutaga bakubwira ngo cangaha. Iciyumviro ciza kigituma abantu bacungerana bose bacemera, kuko kizana ineza yabo yaba n'ababona buzukuruza babo. Hanyuma bagashira ubwenge hamwe bose, bwa bwenge bafise bagira bati bwa bundi y'amahirwe turashobora kuyashitsa. Nguyu mugwi w'igitangaza twifuza. Kitwazanye umugambwe mushasha. Nta mugambwe mushasha ubaho, ariko harashobora kuba ivyiyumviro bishasha bihuza abantu bikabagira beza gusumba. Ntituje kurokita abantu ngo nimuvaha muje ngaha, mugabo dushaka ko muduza agaciro ku buzima bwanyu. Mwiyumvire muti mbega buryo twahora twiyumvira ingene igihugu kibaho, canke mwari mwibaza yuko ukwisuma mwo bishobora kubatuma mubaho mukagira igihugu ciza. Barundi kazi, izi nyigisho tuzozibandanya. Twifuza ko zigera kure cane mu gihugu, maze abari mu gihugu bose bashobore kuzumva. Abari mu mahanga, ku mugabane wa Burayi, umugabane wa Amerika, wa Aziya, wa Oceania, eka no muri Afrika nyene, mudutunge mudufashe bazimenye. Politiki irigwa. Politiki si bishobisho byo gutembagaza abandi. Politiki n'ubwenge bucugwa kugira ngo dushikane neza ya bose. Ntituje kugwanira ubutegetsi, tuje kwigisha. Ari naho nahereye mvuga nti abaharugu nibadutahura, nibakira imigambi bayikoreshe, kuko izotugirira akamaro. Nibatabishobora naho turiko turari mu gwaruka, abakiri bato bazovyiga kandi ejo bazobishitsa. Mu Kirundi bagira bati iwabo wanyu kwashikana na nyokorome, mwese ngahanda bafashe nk'abamarume. Muri ba narume ba FPI, umuvukano mushasha w'abarundi, la fraternité des patriotes neza, maze twigishanye dutahurane izi njyane zabaye mu gihugu zihagarare kuva uno munsi. Ni haramba Uburundi, ni haramba umuvukano, tugira amahoro.